Central bon tardi. Locual tin mi tras ta e totalmente nobo Hyundai Kona Electric. E auto aki ta manera mi bisa 100% electric power pa un bateria di 39.6 kilowatt permanent magnet engine y e ta duna bo un capacidad of un range riba 300 kilometer stated. Na Aruba nos ta besi ta riparando cu e actual stand pa kilometer por ta mas halto pasobra como Aruba ta relativamente flat bo ta bay haya mas di locual nos ta besi ta hayando como stated for di Hyundai cual ta 300 kilometer y pa locual ta performance E auto aki ta duna bo un aceleracion di cero pa shen kilometer den menos di 9.9 seconda. E ta un auto pa locual ta su styling e ta totalmente nobo. El a drenta den locual ta e range di Hyundai version gasolin prome den 2018 y despues el a cuminsa su transicion te na e punto aki cual ta e full electric. E ta un subcompacto, su dimensionnan paden ta super super comodo, super amplio toch y e ta duna bo tur e beneficionan y tur e nivel avansa di features cu bo ta desea. Lo duna bo un ehempel, e media e media center ta un touch screen cla cu bluetooth, Apple audio, Apple Apple CarPlay sorry, Android Auto, Locual bo tin bijvoorbeeld den e ground bo tin un wireless charger pa lo pa pa bo device. Si bo kier bay na e parti di safety e tin full complement di airbags, driver side, curtains, seat base airbags, so basicamente tur bo compartenan ta bay ta completamente safe den e auto aki y naturalmente e construccion di e body di e frame di e auto ta extremadamente solido locual ta make sense pasobra Hyundai tin su mesun fabrica di hero cual ta hacié totalmente diferente di cualkier otro fabricante. Anyways, bo charge den un fast charging station manera cu bo ta haya bijvoorbeeld na Elmar, bo por charge den mas o menos un 57 minuut. Bo por cumpra un wall charger pa bo cas, bo ta usa 220 y dependiendo di cuanto ta e power di e charger e ta duna bo sea un 4 ora di charge pa cero pa shen mi ta papiando of seis un 6 ora. Naturalmente si nos ta papiando di un range di 300 kilometer den hopi casonan bo no ta reach e necesidad di di haci usa henter e tempo. Inclusive si bo no tin ningun di e opcionnan ey bo por tuma e decision di just plug e na bo plug di muraya di cas y e ta charge. E ta bay charge evidentemente un tempo mas slow so su maintenance tambe ta mas simpel, mas economico. So bo por ta sigur cu na e momento cu bo sali cu bo auto riba caminda bo tin un respaldo solido pa e auto ey cada biaha cu bo mester di dje for di nos tanten cu bo ta haci uso di dje.